Ngasisu mahusagumna mayamgidamakta nungairaba pungawari ama uduna lakjari. Wari asigi mamingna lai phattabana chenkhrabi phajabi. Thaina mamangaida masak matau yamna phajabi leisabi ama khul amada leirami. Magi masak ase asuki matik phajarami. Kayamuk yamna phajabage haibado maga sangdamnaba yaba amatta leiramde. Magi phajabagi mangalna mahakna leiriba chingmai ado ngalhanbagum phajarami. Maram aduna magi maming phajabi haina tholi. Mama mapana makhoigi phajabada mapa leitabi machanupigidamakta chauthokjarami. Numit khudingi nong ngandringaida mata singa loinana phajabi sing chanba chatli. Nong madi makoi leisabi taret sing chanba chatminai. Numit mangal laktringai sing mapot phaduna yumda halakpada waduna makoi taret sing thaduna potharami. Makoi na pothabada angakpa nupa ama ure. Nupa ado masak thi. Aduda natana migi makok saru amana khung oiraga khusagi saruna khungi machai oiba khung ama khongduna chingi nungai marakta chatlami. Leisabi taret aduna ma ubada akiba amadi hainadaba poklami. Adubu makhoi masel hainarami. Itasa aikhoi na puragliba sing ase ithanta thongatnaduna punarasi. Ngamdaba yaurabadi adagi nupa ase kauduna thongathansi. Phajabina harau harau yai haina haidokre. Makhoi loina yanaduna sing thongatnare. Ngasai iyang yangna thongatuna purakpa sing ado phajabidi thongatpa ngamdre. Hanna hotnarabasu sing ado thongatpa ingammak ngamdre. Haina kibagi matung inna phajabina nupa ado kauduna sing ado thongathali. Sing hek thongatpada nupa duna phajabida hairei. Nupi macha nangna horel numidang mayam phambada pakhang phalupta ngasigi thaudau ase wari lithokpa yaro. Aigi khung asigi maramda miyamda takthokpa yaroi. Karigumba nangna takthoklabadi nang awaba tagani. Khudakta aina nangbu phaba maphamduda lakani. Wadu tabada phajabi nokningbasu phaurami. Akibasu poklai. Karisu haidana mamanabisingbu tanaduna thuna laklami. Mayum yaure wafamdo kanadasu haidoktre. Machindadi haidokningbana khorok khotli. Numidang yaurakle pakhang phan leisa phan thoktuna koiba chatnari. Phajabidi haidokningbana loire. Ngasai nupaduna hairakpa wado thajabasu ngamde. Aduga akibasu hekta poklai. Adubu mayam wari sabada hekta haidoke tawi. Ngasai ayuk hairaga hairaroida haidokpa yade hairaga hekta mak toi. Adumna ani ahumlak taurabada pakhang leisa mayamna karino haire. Makhoi mayamna karino hanglakle. Aikhoi yamna taningle haiduna taksillakle. Phajabina haiba yadi. Hek haibada aibu khudakta maphamsidagi phakigani hairami. Pakhang leisa mayamdusu wa nokle. Kanana phagadauribano haiduna karemnarakle. Aikhoi asuk yamna leiribasidi hairakle. Pakhang makhaina hairo aikoina ngakani nangbu karisu tauhalloi haire. Phalup chingba pakhang aduna nangna kiragadi thonglon sinbirage. Aduga arakpa pumba aina thengnagani haiduna thong lonsin lure. Phajabina ayuk sing chanba chatpada thengnakiba amadi thokkiba pumba chithadana wari lire. Wari hekliba loibada nupado kadomdagi changlakpano khanghaudana imung aduda thunglari. Magi mahaina imung aduda leiramba mi pumba pangthahale.
Kana amata machi phawba lengba ngamdre. Asumna Fazabibu phaduna pukhre. Hek pukhibaga mayamdo tapna tapna wakhal tarakli. Wakhal laushin lakli. Angakpa akiba paw ado khun pumbada takluri. Fazabigi mama mapa anido wabana kham thengkri. Phatraba akanba lai adudagi machanupibu karamna kanba ngamgadage haibase khanpham khangdre. Khun pumbasu kanana lai adugi khongun ligani maga karamna lamba tawgani khanbada kanasu thauna phana chongthokpa ngamdre. Fazabigi mama mapa anise loksing singba mini. Makhoi anina machanupibu kanba ngamgadaba mi thiba hauragle. Makhoina nung achauba ama chakyum taret enchang mathel taret aduga yu tumba taret puthokduna thamlami aduga hairami. Nung ase mathakta kanna hungatlaga masina leimaida taraktringai sak sayum taret enjang mathen taret ase charaga yu tumba taret asi thakpa ngamlabadi nupa ado lamba leitana akanba mini. Mana lai adudagi icha nupibu kanba ngamgani. Adugu madu ngamba mida Fazabisu luhongbigani hairami. Khun adudagi tanatana atay kayadagi miyam laktuna akanba changeng ado yaubada kanana sumai paktre mi leisilaktre. Mama mapa anido machanupibu lai adudagi kanba ngamgani haiba thajaraktre. Sangyeng aduda yaudribase yamna lairaba khulakta uchi tanaduna leiba machin manaw ani khakta ngaire. Makhoi anibu sukauduna sangyeng ase yauhansi haiduna khun pumbana hainarakle. Mayamna hainaribado mapa aduna yaningde aduga thajabasu leite. Mayamna kauda kau makhoi anido lairajarabasu saban phai ngambra ngamdabra haibado yengsi haibadagi kauruduna sangyeng aduda yauhalle. Manaw nupa aduna hana yaure. Nungdo iyang yangna paikhattuna langkhatkre. Taraktringaida chakyom taruk chaba ngamle. Mayam pumba ngaknare. Khungi akanba kaya amadi ama ani phawba ngamdabani. Mayambana amuk changyeng ado yauri. Nungduna taraktringai chak ensang yu pumba chaba thakpa loikre. Mayam pumba machin manaw anisina soidana lai phattabadubu hatpa ngamgani. Fazabibu kanba ngamgani haibado thajare. Wari pumba fazana liduna tahallaba matungda machin manaw ani adusu yaduna lai adugi khongun liduna tanakre. Chingman umang wamang kaya phawduna asum tanarakpada lai adugi khongul ado asum sauba hengatna taba ure. Manaw nupa aduna khongun adu ubada kirakle. Mayambada lai ase achamba oiramloi. Magi khongul ase hanadagi asum sauthoraklibasi mapangal yamna kalamgani aidi kizare hairei. Mayambana manaw nupagi mataw aduda nungsiduna nang kirabadi leihoro. Iyambana lai aduga thengnarurage nangbu sa kaina mina soktanaba iyambana thambigani haiduna thangna leibak tawthokle. Aduga leibung ama semle. Aduga madugi manungda manaw nupa ado sa kai amadi atay mina khangdanaba soktanaba magi mahaina thambire. Iyambagi ibungo iyambana laktri phawba nang mafam asida lengdana leiramu hairamlaga mayamba ado chatkre. Asumna lakpana lai aduna leiba magumba mayamgi khul ado yaure. Lai adugi yumda Fazabi phi saduna leirami. Lai adudi leiramdre. Mana khul aduda leiriba lai sing loina kauthoklaga hairami. Aigi iming Yangchal kawi. Ai Fazabibu lawba lakpani. Mabu nakhoigi phattaba lai aduna phaduna ukhibani.
मा लाक्लगा अइना फजबीबु पुख्रे हायु अइगी इतिक इगुन असे येंगु मसी ngamlabadi अइबु तानरउ ngamloidabo oirabadi tanaraklanu mahak sigani haiduna lai adugi yum aduda phan launa chongthoi suk ama leisau bungda thamlaga khubakna amuktang phubada suk ado loiba phawba leisau bungda changhanduna yunglaga thanami madu ubada khul adugi lai sing adu kire masigi nupa ase achamba nate maga lamba yararoi haiduna kananasu mangonda ayetpa pidre asumna yangchalna fajabibu puduna mayumda halakle lambi asum lakpada numit takre numit takhibaga lai adusu mayumda thunglari mayumda fajabi leiramdre mathanta yum asidagi chenkhibadi ngamloi khun kanana hubano haiduna sauduna khun gilai pumba kauthokduna hangle wari pumba mayamna liduna tahale ahal oiba amana hairei nangna nupa ado tanage hairabadi nang yum ase chom lai aduna hanna hotnaduna su magi yum ado lana chongba ngamdre ahal aduna amu suk ama leisau bungduda yungnaba pire madudasu tangkhai phawba yungba ngamdre nang mai thire nupa ado tanaruragan magi makutta soidana sirani haina khambada yadaduna fajabibu tanakre mamkibana handuna yangchal amadi fajabi satpa yadaduna mafam chaba yengduna pothaduna nonganba ngaiduna leirami lai phattaba adudi numit takiba asina hena haisingle asumna lakpana makhoigi mana yausilakle makhoina tawribasing ase afaba layamsingna kumaigumna yengduna leirami lai singna wari sanarami lai kansira mi kansira lai amana hairami lai kansi pharabasu phatrabasu aikhoigi sagaini mana maithiba haibase taibang mina aikhoibu ngamle khangani lai amana hairei mi kansi mi di lai da thajei lai bu sonje lai nini lai phattaba singdi lai bu kauthoi ai mangai re haina chauthoi mabuk phatte makhoina afaba lai aikoi phawba phattaba oina uhalle chenthale akon bagi wa si chummi haiduna layam yanaduna mi kansi hainare lai phattaba aduna asum lakpana makhoigi mana naksilakpada layam sing aduna fajabi nangi nanaktagi napi sing ado nangi thangna yanthatlo haina hairei fajabina ingangakna napi sing ado yanthatlami hek yanthatpada lai phattabado sire asumna lai phattabado hatlaga nongan baga makhoi mayumda halakle asum lakpada yangchalna manau nupabu phumlamba leibung ado yaure manau nupabu lauthokpire manau nupadugi maming urul kawi mahakti leinung manungdagi lauthorakpada marol thoklamdre mayambana hangbadasu khummangamdre leinungda makhut thinduna leire asengbadi leinungda leiba laisingna purulgi marai ado thattuna pukhibani yangchalna munna khanbada mapangi sakai mi lainadi manau nupabu sokba ngamloi leinunggi laina oiba tari khanduna yengbada leinungda achauba makhul ama leibado ure manau nupada fajabiga mafamduda leiramu ai leinunggi laidagi nangi naraidu lauruduna laman khumge haiduna sanglaba uri ama makuladuda thadaduna uri ado yanduna kumkhre fajabiga purulga mathakta mayamba bungaiduna leihori asum kumtharakpada leinunggi lam yauri layam ama langduna purulgi marai ado munaduna leirami madu ubada ai yangchalni nakhoina aigi inaunupa purulgi marai kaktuna puribadu karigino fajana magi marai ado aingonda pirau
ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈꯔꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ, ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯈꯔꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ, ꯄꯤꯅꯤ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯆꯜꯅ ꯃꯔꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯈꯤꯕꯗ ꯃꯁꯛ ꯎꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯔꯨꯜꯒꯤ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯄꯗ ꯄꯨꯔꯨꯜꯗꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯦ, ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯉꯝꯂꯦ꯫ ꯌꯥꯡꯆꯜꯅ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯗ ꯄꯨꯔꯨꯜ ꯊꯧꯔꯤ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯨꯜꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯀꯌꯥ ꯐꯠꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕꯤ ꯐꯖꯕꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯀꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯅꯤ, ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ, ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯁꯅꯨ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯣ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯎꯔꯤ ꯀꯛꯊꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯡꯆꯜꯅ "ꯍꯩ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯅꯥ ꯄꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯄꯨꯔꯨꯜꯅ "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯀꯛꯊꯠꯂꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯛꯊꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯡꯆꯜꯗꯤ ꯎꯔꯤ ꯀꯛꯊꯠꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯔꯨꯜ ꯃꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯔꯨꯜꯕꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯐꯖꯕꯤꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯡꯆꯜꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯆꯜꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯡꯆꯜꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯆꯜꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯡꯆꯜꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯅꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯡꯆꯜ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯒꯤꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯡꯆꯜꯅ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯌꯥꯅ ꯋꯥꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯡꯆꯜ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯌꯥꯡꯆꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯌꯥꯡꯆꯜꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯒꯤꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯥꯡꯒꯤꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯅꯤꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯥꯡꯆꯜ ꯀꯥꯕ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯌꯥꯡꯆꯜ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯡꯆꯜꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯆꯜꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫
ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯆꯜꯗ ꯆꯦꯡꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯈꯥꯎꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯡꯆꯜꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯥꯎꯗ ꯆꯦꯡꯀꯨꯞ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯀꯥꯡꯒꯤꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗ ꯀꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯥꯡꯒꯤꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯛꯂꯛꯄꯗ, "ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡꯀꯨꯞꯇꯣ ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯦꯡꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯡꯆꯜ ꯀꯥꯡꯈꯤꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯟ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯨꯔꯨꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯡꯆꯜꯅ ꯇꯣꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯟ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯡꯆꯜꯅ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯌꯦꯟ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯕ, ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ, ꯄꯨꯔꯨꯜ ꯀꯧꯕ ꯁꯥ ꯑꯣꯛ ꯌꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯝꯕ ꯃꯔꯜ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ, ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯌꯦꯟ ꯑꯃ ꯍꯨꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯡꯆꯜ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯒ ꯍꯨꯔꯨꯁꯣ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯨꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯡꯆꯜꯅ ꯇꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯨꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯨꯜꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯨꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯨꯜꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯁꯣ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯇꯝꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯐꯦꯔꯦ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯊꯥꯗꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯁꯨ ꯌꯨꯍꯥꯔ ꯍꯥꯕꯒꯨꯝ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯦ"꯫ ꯄꯨꯔꯨꯜꯗꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯂꯦ꯫ "ꯑꯣ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯟꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯄꯨꯔꯨꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯤꯡꯂꯔꯣꯏ, ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯔ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯐꯩ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯦ, ꯁꯤꯕꯃꯛꯇꯤ ꯁꯤꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯐꯖꯕꯤꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫